Koilasohor Gouronogar block ni bisingo khopjaknai Bhagwan Nagar Gram Panchayat ni 7 nong ward amchaio twi ni biyalo klaijak tong kosong lukurok. Kwdwkma sal romwi tong kosong lukurok twi ni biyalo klai tongbaikha. Wairiwai tang bedekno wairiwai amchaini Gram Panchayat ni member rokno saka hai phano samungni samung mungsa phano khlai rwjakliya. Sawi mankha amchaio drain ni samung khlaimungni jorao twi ni pipeline rajagwi thangmani bai twi ni sep manbailiya lukurok. Sal bwrwi sal thamni bisingo malkhung bai waisa uisu se twi rwjak phaio, twi rwphaio. A twi kisa tiya bai pusuklaiya gwja lukurok. Haini bagwi sangrong salo bwrwirok nokni ongkhorwi gola kasla twiwi khadoma phunuk laikha, khorang tisa laikha. Bwskangni salo nwngjaknai twini biyal yakak rwjakya hinkhe kotor khe khorang tisa phinani kok saka amchaini tong kosong lukurok. কি সমস্যা আপনাদের এলাকায়? বুগানো গ্রাম পঞ্চায়েতের 7 নম্বর ওয়ার্ডে, মানে, একটু কন্ট্রাক্টরে ড্রেনে একটা কাজ করাইছিল, কাজ করানোর পরে, মানে, লাইনটা একদম কাটিচ্ছে, পাইপ লাইনটা। কাটার পরে বহুত দিন দিয়ে তারা কওয়া হয়েছে, কোনো লাইনের কোনো রেসপন্স দেয় না, কাজ করাইতে করিয়া। তারপরে তো আমরা ওই জলের অফিসে ফোন করা হয়েছে, গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধানে ফোন করছে, তারা কন্টিনিউ জল দেয় না, কন্টিনিউ জল দেয় না। এখানে জানানো আছে তারা যে কন্টিনিউ একদিন পরে পরে জল দেয়, কিন্তু বিলকুল একদিন পরে তারা জল দেয় না। একদিন নাই, আইজ 10-15 দিন হয়ে যার, কোনো জল নাই, কিছু নাই। এখানে 10-15 পরিবার এমনিও আছে, কোনো জল নাই। তারা স্নান করতে করতো, বাথরুম যেন করতো, এই পর্যন্ত জল নাই। এই কষ্টে মানুষ এখানে থাকে। ওইটাও কথা হইলো, আমরা জল নাই। এরপরে এসডিএম রে কইছে, এসডিএম এ জানাইলে আয়, গাড়ি জল, আধা ড্রাম লইয়া আয়, আধা সিন্টেক্স জল, জল এখানে আইলে পাঁচ-ছটা কলস ভরলেও জল শেষ। ওখানে আয়নি গাড়ি? এখন আজকে 10-15 দিন কোনো খবর নাই জলের। কতদিন ধরে এরকম সমস্যা হইতাছে? এখানে সমস্যা হয়েছে আজ 16-17 মাস খানিক কম মতো হয়ে যার। ড্রেনে কাজ যেদিন দিয়ে ধরছে, এদিন থেকেও জল নাই এই লাইনে। এরপরে কন্ট্রাক্টর কইছে, কন্ট্রাক্টর কোনো রেসপন্স দেয় না। গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধানে ফোন করছে, ফোন ধরেও না। আমরা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধানে অনেক ফোন করছে, জলের ফোন করছে, তারা কোনো রেসপন্স দেয় না, তারা কিতা হবে? আপনার নামটা? আমার নাম পাভেল আলী। কোন এলাকা এটা? ভগবাননগর 7 নম্বর ওয়ার্ড। কি চাইবেন এখন? এখন তো আমরা জল চাই, ভালো করে জল দিয়ে পাইপলাইনটা আমরা ঠিক করে দিত। কত পরিবার আছে এখানে? 10-15 পরিবার, 20 পরিবার মতো হইবে। আচ্ছা, আচ্ছা। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.